Hai teman-teman, aku akan unboxing mainan blok ini dan di dalamnya ada 64 potong pesawat. Dan sekarang kita langsung saja membukanya dengan gunting. Nah, ini sudah kebuka. Kita lihat bagian dalamnya. Ini sudah cuma ini bagian dalamnya, dan ini ada di dalamnya ada petunjuk dan juga Lego atau blok untuk dipasang nanti. Oke, sudah cukup. Assalamualaikum.